第34條咧就關於一啲嘅reaction 嘅 carbon compound 嘅 reaction。咁佢有呢個 compound 啦，咁佢係呢個 group 咧就會喺呢個 carboxyl group。咁啊睇下佢有咩可以做啦。咁啊首先咧佢問咧可唔可以 form 個 salts 咧？當我哋將 aqueous ammonia 加落去，咁當然係可以啦，因為佢係 acidic 噶嘛，係咪？所以咧一個 acid 咧一個 acid 加個 alkali 咧就可以咧整到個 salt 出嚟啦，ammonium salt。咁咧就係將呢個嘅 H 會變咗做 H plus 啦，ionize 咗，會再同呢個 H3 react，咁咧就會生成咗啱先我哋所指嗰個嘅 salt 出嚟啦。咁所以第一個 statement 係啱嘅。至於第二個咧就話佢可唔可以 reduce to alkano by lithium aluminium hydroxide hydride 咧係可以嘅，因為其實佢啊咁 powerful 嘅 reducing agent 咧係可以將 even carboxyl group 咧都可以 reduce 翻咧變做呢個嘅 primary alcohol 嘅，所以咧第二個咧都係 OK 嘅。至於第三個咧就話佢嘅 form ester 啦，當我哋將個 methanol 加落去啦，under 呢個 suitable conditions 再加少少 reagent 同埋咧可能要 heat 佢，咁的確係得嘅，因為呢個嘅 carboxyl group 咧係可以同咧呢個嘅 alcohol 咧去 react 嘅。佢會點 react 咧？就係佢做跟加上咧有呢個 console 咧加 heating 咧就會做 dehydration，甩咗咧個水出嚟嘅。呢度會生成個水啦。咁咧，然後咧呢個 O 咧就會撚翻住去個 carbon 度，即係會 form 到呢一個新嘅 ester bond，就變咗一個 ester 啦。咁當然一個過程咧，佢係會甩埋個水出嚟嘅。咁所以咧嗰個嘅答案咧就會係 dot 啦，全部都可以做得到嘅。